Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa wa Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 30 ma mwei wa mũonza. Nye nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule kũvika mbee wa nzama ya mbunge ya malelũ kũatĩĩa waki wa lelũ wa Tala kũthi Oldonyo Sabu. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kaseve, Mwingi ya Katĩ, menda silikalĩ ĩmovosye kumana na ũtongoi mũthũku sukulunĩ ũũ. Silikalĩ kwendeka yĩeke kwĩkĩa koti kwa syĩndũ sya vata ila syĩkwendeka nĩ amanyĩw'a masukulunĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatethya. Na Mũsumbĩ William Ruto kũnewa livoti ya mawalyũku ala mekwendekethw'a kũlũnga ũthaithi ĩtina wa kĩlĩngĩsĩ kya Shakahola. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twĩambĩĩa na livoti tũendee kwĩthĩwa tũikũmbanĩsya, no ĩthĩwe ĩnengelelw'a yo ndatĩkanĩ mbũthũ syũkĩte ĩkonetye kĩkalo kya nzama ya mbunge ya malelũ na ũkui kwĩ ũmũnthĩ nĩkĩvĩndũkie na kũtw'ĩka kya mwĩkanĩsyo wa ndeto na mĩthĩmbano, na ĩndĩ kĩĩ nĩ katĩkatĩ wa amemba ma nzama ii syonthe methonĩ ma mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa malelũ na ũla nĩ Joseph Mbugua, kavindanĩ kala mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule evikĩte mbee wa nzama ĩĩ kũatĩĩa ĩũlũ wa waki wa lelũ wa Tala nginya Thika kwĩsĩla Oldonyo Sabuk, na mũno mũno kĩaonĩ kya Oldonyo Sabuk, kĩla, kana kĩla kyokĩlanĩlya ũsĩ wa Thika. Na ĩndĩ mũyumbe wa Matũngũlũ Stephen Mule nũwetie kana evikĩte vaa nĩ kana kũmanya maũsũngĩo kuma kwa mũvĩa ũũ wa malelũ, aing'inĩla kana ene nthĩ mayaĩlĩte kũvathũlwa maũthũkũminĩ ma silikalĩ. Na ĩndĩ livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩwe Benjamin Mwaka, na ĩtwĩthĩwa tũiũnengelelya yo tũsongete na mbee. Kwa oyu twĩkunĩkĩla o maũvoo angĩ kuma ngalĩkonĩ ĩsu, vala nake memba wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ngalĩkonĩ ya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzaulaki, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala matũĩte ithekanĩ sya silikalĩ kana public utilities ũvathũkanu na mĩao. Aineena kĩsionĩ kya Kantafu kavindanĩ kala wakomana na ene nthĩ na maovisaa ma itheka kuma kauntinĩ ya Masakũ kũneenanĩsya kwambĩĩa kwa ĩseso ya ũthima itheka na mĩvaka, no kana ene nthĩ mamanye itheka ila ivathĩtwe kwondũ wa myako ya vata. Na ĩndĩ kĩĩ aweta kana kĩtetheesya vanene kwĩana kwa kĩsio kĩĩ ta kwaka masukulu, soko, masivitalĩ, vamwe na kũola makoani ma ũvenani wa itheka. Nĩ livoti tũnengelelw'a nĩwe Boni Mũtesya. Raphael Nzau aweta kana ĩtambya yĩĩ yĩvikĩĩwe kwĩthĩwa ve na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee na ũtũa isionĩ ithi, na aingĩ moo matanesa ũmanyĩa itheka sya silikalĩ na ingĩ sya vata kwĩ ene nthĩ. Ve ũkũlyo mamanya maũndũ ma mĩvaka yonthe ya itheka syoo na ila sya silikalĩ. Ũmũnthĩ nũndũ wa ũkũlyo mwingĩ wa ene nthĩ, nũndũ ala mokĩte kũu aingĩ nĩ aeni na mayĩsĩ itheka ũndũ siaanĩtw'e, na itheka isu isyĩte ati syasilangilwe, na kũla twĩ ila twĩtaa public utilities, tũyĩsĩ kana mayĩsĩ, na angĩ manookie o mĩtũkĩ mayĩsĩ. And at the same time, nĩkwĩthĩĩtwe na kwĩna friction mbingĩ ya ene nthĩ na serikali ya inspectorate, serikali mayĩka wĩa wa inspectorate na mayĩka wĩa wa inspection ngewa ya myako, nũndũ vau myako ĩ mingĩ. Kwoou out of ũkaya ũsu mwingĩ wa ene nthĩ ma Kandafu, ndio nimesema nilete watu wa lands, watu wa inspectorate, watu wa planning, watu wa inspection, ndio tukuje tukuwe na forum na wenye Kandafu, ndio waweze kuelewa ni nini inaendelea, ni nini huwa inahitajika saa ile mtu anataka kudevelop plot yake. Vaa nĩwamenda ene nthĩ ala matonya ĩthĩwa matũĩte ithekanĩ sya silikalĩ kana mĩvakanĩ itheka ila itonya kwakwa maũndũ ma kũtethya ene nthĩ mathame, na mũno mũno kũatĩanĩa na ĩseso ĩla yĩthĩwa ĩtwaĩwe ya ũthima itheka. O ta ũu ĩngĩ aimakũlya methĩwe na ũmĩlu mwingĩ na ũtheu wa itheka ila meũthooa mbee wa kũtũa vo. Nataka kusema kama tukipima shamba, sababu tuko na surveyor na tunataka tuanze hiyo exercise ya kupima hizo mashamba, upatikane uko ndani ya shamba ya umma, tafadhali serikali tutaingiza iweze kukutoa, na kabla utolewe na serikali, na tu mtu anajijua vizuri, because kama shamba ni ya umma, uko sure kabisa hauna title deed ya hiyo shamba, na hata wewe mwenyewe unajua hiyo shamba ni ya umma, because lazima unajua, hakuna mtu, Machakos County kwa survey, it is open. Ukinunua shamba, nunua map, ndio ujue where are you being sold. Unauziwa shamba ya umma. Kama uko ndani ya hiyo shamba ya umma, tafadhali tupatie nafasi tuweze ku develop hiyo place, shule ijengwe, hospitali ijengwe, market ikue, wenye nchi waweze kujivunia kuwa watu wa Kandafu. Ĩseso yĩĩ yaweta yĩendee isionĩ kĩvathũkany'o ila syĩ matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua na syĩ na mathĩna makonetye itheka, no kana kũkĩlya maũndũ kĩvathũkany'o mevo masukulu, masivitalĩ, katĩ wa syĩndũ ingĩ sya vata. Koma ni kubwa. Koma ni kubwa sababu imetoka Koma kwa mlima, imeenda mpaka Joska, imeenda mpaka Mbiani, imerudi mpaka kwingine tunaitanga Muting'a. Hatumalizii hapa saa hizi. Hapa ni Kandafu. Tuko na zingine ziko Malaa. Tuko na zingine ziko kwa Ken. Kuna zingine ziko huko pia Joska yenyewe. Tunaenda step by step sababu hatuwezi fanya mara moja. We also want pia county government iingilie kwa ile tunaitanga land policy. Mtu akikatakata shamba kiasi fulani, anafaa kuacha public utilities land. Because right now we are overloading Kandafu Primary. And we need to decongest Kandafu Primary, ndio hata pia mwalimu pale aweze kuwa anaweza kuperform. Performance ya kanisa, ya shule siku hizi ni chini sababu population iko juu. Ukiangalia ile population iko Kandafu area peke yake, it is outdoing Kandafu Primary. So tukitoa pata shamba ingine, tutaenda tuongee na watu na tuweze sisi wenyewe tujianze, na pia tuongee na mheshimiwa wetu, anaweza kutujengea shule, na hiyo itakuwa imerahisisha na performance ya shule, na pia watoto wataweza kufikia ile shule karibu. Tukipata shamba hapa karibu, of which we expect kuna shamba hapa karibu sokoni ya shule, tuanze shule hapa sokoni. Maendeleo si barabara peke yake, hata kuweza kuleta mashule hapa ni maendeleo, sababu education itakuwa imeingia kwa watoto wetu. Tukiweza kuweka, kujua shamba ni ya hospitali, tutaweza kujenga hospitali pale, watu waweze kuenda hospitali karibu. Tukijua ni ya market, tunataka pia hapa kuwa na biashara, watu waweze kuja wawekeze. Like, sababu saa hii barabara ile iko karibu, inaitwa nini, market iko karibu ni Joska. Na hiyo market tukiangalia inakuja kujaa. Tunataka pia watu watoke market ya Joska, walete market Kandafu, eneo ya Kandafu pia iweze kugrow. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Kandafu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Twelekele kaũntĩnĩ ya Kitui, namo asyai ma sukulu wa mũsingi wa Kasevi, ũla wĩ wodinĩ ya Kĩvũmũ Ngea Katĩ, nĩmakũlya silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa kĩsomo ĩlikĩlĩĩle katĩ ũtongoi mũthũku sukulunĩ ũũ. Nĩ ndeto ila syaneenwa nĩ asyai ma, kana nĩ asyai ma sukulu ũũ kavindanĩ kala mavika sukulunĩ ũũ no kenda kwĩthĩwa na ũmbano, ĩndĩ mavingĩwa nza wa sukulu ũũ. Ũũ wĩũka ĩtina wa mwalimũ mũnene sukulunĩ ũũ kũnewa transfer matukũ mavũthũ mavĩtũku kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Mũandĩki wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ nĩ Lina Mũsangi. Moneena na kameme ka amwe ma asyai sukulunĩ ũũ nĩmaweta kana ve na ũteti mwingĩ sukulunĩ ũũ kuma kwĩ andũ ma nza, kĩndũ kĩla kĩtumĩte mwalimũ mũnene kũkũna transfer, na vala sukulu ũũ wĩthĩĩtwe ũmwe katĩ wa masukulu ala mekaa nesa kĩsionĩ kĩĩ kya Mwingĩ. Kwatũka sukulu ĩĩ ya Kasevi yũkaa namba ĩmwe kana ilĩ, tũkitanaa na sukulu ya Kalisasi. Kwoou nenda ũkũlya mũnene wa kĩsomo, waetewe nthuani kũya ovisinĩ kana nzukũ, nũndũ ve andũ amwe manombanie o vaa ma ndũa matongoetw'e no mũtongoi wa area mate na syana, na mathi kwa mũnene wa kĩsomo mamũtwaĩa valũa fake. Waetewe nthuanĩo ũtanamba kũ react, komana na asyai. Kũ twĩũkũlya we mwene, twavingũa sukulu, ũka vaa na maaũ maku, ũtwĩthukĩĩsye, ndũkanange sukulu. Ũkoona ala me vata makũũtethya, lakini ĩthe meka ũkwananga. Mekaa kwanangĩe ovisi waku, o naku ũkũnwe transfer sya mana, ũkoona ta ũtetheka wĩthĩe wĩka kwananga. Kũ ĩthĩa asyai nĩmakwete kĩsomo kw'oko, na syana syoo mombanĩtye nesa. Nĩkĩ tũũvũvũanw'a? Na nĩkĩ ngeiti ĩvingwe na kĩvulĩ, na ngeiti ĩĩ nithyĩ mwene twaiĩie? Kũu twĩkũlasya kwa ndaĩa mũno, ndaĩa nene, mũnene wa kĩsomo, eka kũetewe nduanĩ ovisinĩ. Ũka sukulu, twĩw'ane, nĩ kenda ĩse kwĩthĩwa twĩ vaasa. Andũ asu mokwete ndeto maĩ na syana syĩva? Na mwalimũ ũsu mũnalũngisye kwa kĩtumi kĩla tũtesĩ. Nĩtũnamwathimie, na ala manamũlũngie twamathima. Na ithyĩ twĩsĩ Ngai nũkũtũetee mwalimũ ũngĩ mũseo. Sukulu ĩendee nesa, na nĩtwĩthĩĩtwe te kanisa, nĩyo sponsor ya Kasevi Primary. Nĩtwĩthĩĩtwe tũkwete sukulu kw'oko, na nĩtũũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwĩthĩa matukũ asu vala ĩvinda ĩla ĩvĩtu, sukulu ĩthĩĩtwe ĩperform nesa na ĩkwĩka nesa kũvika ndatĩka ya mũthya, o yĩla tũkwatie mathĩna me vaano maumie outside the school, nũndũ ti asyai manaalalamĩka. Nĩmamwenda mũnene wa kĩsomo kĩsionĩ kĩĩ kũkunĩkĩla na kũthiana ũw'o nthĩnĩ wa sukulu ũũ mbee wa kwosa matambya ta ala manosiwe ma kũmumya mwalimũ ũũ mũnene sukulunĩ ũũ, maweta ĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũtambaĩkya kĩsomo sukulunĩ ũũ wa Kasevi. O ta ũu nĩmaweta kana nĩ ĩvango ya amwe ma ene masukulu ma kĩmbene kĩsionĩ kĩĩ no kenda syana syume sukulunĩ ũũ na kũi kũsomea masukulunĩ moo ma kĩmbene vala asyai aa maweta kana me ngũnũ na mayĩtĩkĩla sukulu woo kũlikĩlwa. Ta njukumu ya asyai ala angĩ, nĩw'a woo mwingĩ nĩ kwondũ wa Kasevi Primary, kĩla yaendee vala ĩtwaĩtwe. Kasevi Primary, nĩtũnosie twakũnĩwa mwalimũ transfer kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Nake mwalimũ ũsu emenewa kwĩthĩa ena maendeeo. Sukulu yitũ nũkũvĩtĩthya. Na ta community nĩtwĩw'aa mũyo mũno nũndũ wa kwĩthĩa mwalimũ ũsu atweteete maendeeo mũno. Anendie kũvikĩa ona syana sitũ inanyamaa nĩ kĩw'ũ. Twooka ona twatonyewa ndovoi. Na tweew'a mũyo mwingĩ mũno. Mwalimũ witũ aingĩĩsw'a ndeto sya mana nĩ kana wĩthĩe nĩwauma sukulu, nĩ kana sukulu ĩthũke. Nũndũ kĩtumi kya sukulu ĩthũke, syana ila sietetwe vo kuma kũasa na ila sitũ tumie vo, tũtwae kwa ũla ũngĩ ũkwenda, ũla ũkwingĩĩsya sukulu ũthũku, nĩ kana nake akwate syana, naitũ twĩĩtĩkĩla ũu. Sukulu ĩĩ yitũ nĩ sukulu nzeo mũno. Kuma ĩla yanzie boarding, tũona ũthũku wayo. Syũa nĩyotw'ĩkie tũkona ũthũku wa boarding ĩsu myaka ĩsu yonthe. Na twonewa na andũ angĩ. Katĩ ka Kitui County, sukulu ĩsu yitũ ĩthĩaa namba nzeo mũno. Namba ilĩ itatũ. Na yu ũtw'ĩke tũkwanangĩwa sukulu. Twĩsa ĩtĩkĩla kĩu. Kuma vaa sukulunĩ wa mũsingi wa Kasevi Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Elina Mũsangi kuma ngalĩkonĩ sya Mwingi. Mbĩtĩkĩlye tũendee na maũvoo maitũ kuma kauntinĩ ya Kitui, na nĩ vala silikalĩ nĩyakũlw'a yĩeke kwĩkĩa koti nthĩnĩ wa syĩndũ ila syĩ vata na ila syĩkwendeka nĩ amanyĩw'a, na mũno mũno ala makwataa kĩsomo na maumĩte mĩsyĩnĩ ya ũkwati mũnini, na ta amanyĩw'a ala angĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtongoi wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Floor of Compassion, Caro Kavemba, kavindanĩ kala watongoesya kĩkundi kĩu kũnengane tũtaũlo twa mwai kwĩ amanyĩw'a ma eĩtu sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩtũndũ na ũla wĩ wodinĩ ya Mũlango, Kĩtui kya Katĩ, vala kĩkundi kĩu kyanengane tũtaũlo twa mwei kwa amanyĩw'a na kũmataa ĩũlũ wa kwĩsũvĩana na kũkua mavu mate mũvangonĩ, vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ila syothotheete vanene amanyĩw'a aingĩ makatia kĩsomo. Nĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Talo kuma kauntinĩ ya Kitui. Silikalĩ nĩyendeka kũeka kwĩkĩa koti kwa syĩndũ sya vata masomonĩ ma amanyĩw'a no kana kũtonyethya amanyĩw'a ala maumĩte kũndũ kũla kũmũ na kwa ũkwati mũnini makwate masomo vate mathĩna. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ Caro Kavemba, mwambĩlĩlya wa ikundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Floor of Compassion, ĩla yĩthĩĩtwe ĩnengane tũtolo twa mwei kwĩ amanyĩw'a ma eĩtu, vala waweta kĩĩ ĩtina wa kũtongoesya kĩkundi kĩĩ kũnyaĩĩkya tũtolo twa mwei kwĩ amanyĩw'a ma eĩtu ma sukulu wa mũsingi wa Kĩtũndũ ũla wĩ wodinĩ ya Mũlango, Kitui kya Katĩ, vaa kauntinĩ ya Kitui. Tumekuja shule hii ya Kitundu Primary ndio tuwapatie pads ambazo zitawawezesha kukuja shule wakati ambao wako na hedhi na wasiweze kukosa. Ya, kwa hivyo zile pads actually, hata wacha kuongeza tax, hazifai kuwa zinatoka bei, zinafaa kukuwa they are free of charge to our women, to our girls. Wanafaa kuwa wanazipata kwa bei nafuu, wanafaa kuwa wanazipata kwa bure. Aineena nĩwaweta kana kaingĩ amanyĩw'a amwe methĩĩtwe mateũvika masukulu kumana na kũkosekana kwa tũtolo tũũ, vala methĩwa na ĩvuso ya kũnengane maũvundĩsyo kwĩ amanyĩw'a ĩũlũ wa ũtũtũmĩa. Sio kila msichana ambaye anajichagulia kupata, wasichana hawajichagulii. Hili ni jambo ambalo it happens naturally. So kama viongozi wetu pale nje wanatusikia, ombi letu ni moja tu, wakafanye kufanya sodo ziwe za bure, they bring them to the schools, they make it easy for a girl to be able to go to school. O na wĩ o vo, nĩmavikie kũnenge amanyĩw'a ma sukulu ũũ motao ĩũlũ wa kwĩvetanga na kũkua mavu mate mũvangonĩ, vamwe na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala mathuthya amanyĩw'a kwĩkĩa kĩthito masomonĩ moo, no kana kwĩvetanga na syĩko ta isu ila itonya kwĩkĩa kĩsomo kyoo mũisyonĩ. There are many cases za early pregnancies, unapata wasichana wamebakwa. Kwa hivyo tumeongea na wao, tukawaambia kwamba wa avoid zile early relationship, immature relationship, unhealthy relationship ambazo zitamweka katika ile situation ya kujipata ako na mimba, ile mimba inamsimamisha masomo na inamzuia kuwa na mambo mengi. At least unatafuta mtu ambaye anakuongelesha ile ambayo you enable your mental health to be better. Ũũ nĩ ũmwe wa mũmanyĩw'a ayĩelesya ũtanu wake ĩtina wa kũkwata ũtethyo wa tũtaulo tũu. Ningependa mwanzo kumshukuru Caro na foundation yake kwa sababu ya kuona akuje atusaidie sisi kama wanafunzi wa Kitundu, kwa sababu ametufunza mengi kutokana na yake. Ametufunza jinsi ya kuvaa sodo, ametufunza jinsi ya kujikinga na ambapo ukiona hedhi kila mwisho wa mwezi, jinsi ya kujikinga na jinsi ya kuvaa. Nake mwalimũ nthĩnĩ wa sukulu nĩwaweta kana ũtethyo ta ũũ nĩ wa vata na mũno masukulu ala me kũndũ kũla kũmũ na mĩsyĩ mingĩ ĩna ũkwati mũnini. Aithuthya onthe ala mena wendi wa kũtetheesya amanyĩw'a kwa nzĩa ĩte kũlikĩlĩla kũtetheesya kwelelya amanyĩw'a mawĩthyũlũlũko moo ma kũsomea. Hakika naweza sema amewasaidia sana wanafunzi wetu, ni kwa maana wanapitia changamoto nyingi sana, hasa wakati wa hedhi. So, ningeomba Mungu ambariki na amzidishie na apate sponsors ili aweze kufikia more and more girls. Caro aiweta kĩthito kya kĩkundi kĩĩ nĩ kũvikĩa kĩwango kĩnene kya amanyĩw'a kauntinĩ ya Kitui, no kana kũtangĩĩa kĩsomo kya kana ka kelĩtu na kũkathangaasya. These are not the last girls that we are touching. We are aiming kwenda to other schools, children's home, to reach out to every girl. Ndio isikuwe kuna msichana pale, na sio Kitui peke yake. Our target is to the entire country, to reach out to every girl. So kama kuna mtu ambaye pale they can do donations ama hata sponsorship, we will really appreciate. Juu challenge moja tunapata ni ile the collection of the funds, kukusanya zile pesa, kupata zile pesa. So a sponsorship, donation, hakuna kitu ambaye haiwezi saidia. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtiana na maũvoo asu, eka tũkunĩkĩle maũvoo makonetye kĩsomo, vala kĩmanyĩsyo kĩnene kya Moi University nĩkyakwata mĩio ya matukũ aa ya kĩmanza kya silingi milioni 6 ya kwambĩĩa waki wa ilasi ilĩ sya matukũ aa kuma kwĩ kĩmanyĩsyo kya Dohua nĩ nthĩnĩ wa mũlati wa ilasi na ũla ũtwa kana ũvatisĩtwe ĩsyĩtwa ya Shagai Love Classroom, na ĩndĩ nĩ ĩla yĩthĩwa ĩinengane mĩio ya ĩvindanĩ yĩĩ ya kũkwata mbau kĩsomo kya matukũ aa, na mũno mũno kwĩsĩla mũtandaonĩ kana online classes. Kĩlasi kĩmwe kĩakwa kĩmanyĩsyonĩ kya ũvongenĩ wa Mombasa, na kĩla kĩngĩ kĩthĩwa kĩakwa kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kĩla kĩ ngalĩkonĩ sya Eldoret, kauntinĩ ya Uasin Gishu. Twĩkwatĩanĩe nake Angelina Musee. Kwĩanana na Shang Yuying, na ũla nĩ Vice Secretary General wa Shanghai Municipal, nũkũweta kana mĩio ĩĩ ya maũndũ ma digital ĩvanĩte kũseũvya kĩlasi kĩ mwanya na kĩla kĩkũmanenga ĩvuso yĩ mwanya amanyĩw'a kũkwata ũtũĩka wa maũndũ kĩvathũkany'o, vala aweta kana ĩĩ nĩ ngwatanĩo ĩla ĩthĩĩtwe vo kwa kĩlungu kĩasa katĩ wa kĩmanyĩsyo kya Dongguan University na Moi University. Donghua University and Moi University have shared a very long-standing partnership. We started from 1950 because we recruit international students, including African students, coming our way as international students. But since 2011, we are jointly collaborating on the project called Sino-Africa 20 plus 20 Cooperation Plan, which is initiated by China Ministry of Education. Nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ ĩvanĩte kũete ũtũĩka maũndũnĩ ma ũtumi wa ngũa o vamwe na kwaĩlya kĩsomo kwĩ amanyĩw'a o vamwe na kũmatetheesya kũtwaĩsya research maũndũnĩ kĩvathũkany'o. You know, we benefited a lot because we know that there are demands from Chinese enterprises coming to Kenya to establish their own company or industry in this part of the world. And we work very closely with our China textile and apparel industry. They needed both of us to train talents for working effectively in those industry, as well as we would love to develop research collaborations, and maybe on top of that, a center of excellence to reinforce the collaboration between Chinese people and Kenyan people. Isaac Kosgei, na ũla nĩ Vice Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ kya Moi, nĩwaweta kana kĩlasi kĩĩ kĩvanĩte kwaĩlya masomo kwĩ amanyĩw'a nthĩnĩ wa ĩmanyĩsyo ii ĩlembetanĩ ya Kĩsoanĩ. And this will enhance our teaching, learning experience with our students, also with our faculty and the community at large. Smart classrooms are actually a technology platform where we offer, you know, content to students or to learners. And one of the things that we do with our Confucius Institute, which we started way back in 2015 at Moi University, is teaching Chinese. And we would like to extend teaching from the main campus to Coast campus as well, where we'll be serving the community. Those who are interested in learning Chinese, they will be able to come to this smart classroom and, you know, get to learn also from their phones and so on, and computers as well. Nũkũweta kana ngwatanĩo ĩĩ nĩkũtetheesya vanene kũkĩlya kĩsomo vamwe na kũkĩlya maũndũ ma kĩũtalii, ĩtina wa mũvĩa wa kũtuma kũkwatĩĩa ũtumi wa ngũa sya China na ila sya Kĩswaili, ũndũ ũla ũvikĩĩa kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma syĩthĩo. So we are really very happy and glad to have this association with the People's Republic of China through Dong Hwa University. Dong Hwa, we started a journey on textile engineering and fashion design. And last year in December, we were also here hosting a conference where we are trying to blend the Chinese fashion design with the Swahili design, looking at the coastal, you know, fashion design. And we are getting more interested to now extend Chinese, as you have heard from my colleague from China. There are a lot of tourists coming in from China. There are also companies that are coming here to establish businesses, and there's a lot of trade between Kenya and China, bilateral trade. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Angelina Mose kuma kũya kauntinĩ ya Mombasa yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu vaa wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe ya kelĩ yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, na ĩndĩ tũsyokethya ĩla livoti twambĩĩe nayo yĩkwĩthĩwa yĩwa nĩwe Benjamin Mwaka yĩkonetye kĩkalo kya nzama ya mbunge ya malelũ na ũkui kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkĩvĩndũkie na kũtw'ĩka kya mwĩkanĩsyo wa ndeto na mĩthĩmbano ya kĩ-ũteti katĩkatĩ wa amemba ma nzama ĩĩ, na ĩndĩ ii syonthe syĩ methonĩ ma mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa malelũ, na ũla nĩ Joseph Mbugua, kavindanĩ kala mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mule ũkwenda kũmanya nĩkĩ lelũ wa kuma Tala kũthi ngalĩkonĩ sya Thika kwĩsĩla Oldonyo Sabuk ũvikĩĩe kwĩthĩwa ũikwama. Na ĩndĩ mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mule, na ũla eĩvikĩte mbee wa nzama ĩĩ, nũvikĩĩe kwĩthĩwa ayenda kũmanya maũsũngĩo nĩkĩ kana maũsũngĩo kuma kwa mũvĩa ũũ wa malelũ, na nũthing'ĩlĩle ene nthĩ mayaĩlĩte kũvathũlwa maũthũkũminĩ ma silikalĩ. He says the bridge has been like that for the last 2 years, right? Yeah. PS Engineer Joseph Mbugua, ũla evikĩte mbee wa nzama ĩĩ kũnengana ũsũngĩo ĩũlũ wa ũthũkũmi wa kĩnĩ wa lelũ wa Tala nginya Thika kwĩsĩla Oldonyo Sabuk, nũlasimĩkie kũsyaĩĩsya mwĩkanĩsyo mũvyũ wa ndeto katĩ wa amemba ma nzama ĩĩ, ngalĩko ya ala ma silikalĩ yĩilũmĩlĩĩlya kana vaitonyeka mũyumbe Stephen Mutinda Mule wa Matungulu akaendeea kũkitĩa maendeeo na kĩĩo kya ene nthĩ ma kĩsio kyake ĩtina wa kwĩthĩwa anakũnĩie kula ya kũvalũkya mũtatĩla wa kĩnandũ wa mwaka wa 2024. With the collapse of the finance bill, which of course Honorable Mule opposed, we... Chair, it's my right to oppose. It's okay. I have not objected to that. And the PS also can give some information on where else do we get money from if we don't support government programs and government policies. Anything that happens in this country provides an opportunity for Kenyans to learn from. So the consequences of the finance bill being withdrawn and the fact that even the honorable member himself from Matungulu was singing in the National Assembly that this finance bill or no more to... Point of order, Chair. Don't politicize the action we took on the basis of this road. Honorable Chair, I'm not out of order. Okay. It is my fundamental right. I think the Vice Chair, Honorable Mule, the Vice... No, but Chair, I think, no, no, no. The way you are putting it is, you are diverting the whole thing into a political scene. No, what you are doing is wrong. This is not a political rally. This is a lesson to Kenyans and to the Member of Parliament himself that today, as we speak here, there is no fund to construct this road. And I think let this road remain the way it is. Let the people of Matungulu suffer until the time Kenyans will know that government will get money to build roads going forward. This is my humble submission, Honorable Chair. We have given you an opportunity to appear before the committee, and you need to be orderly. I think what is in front of us is an issue by a honorable member for this honorable committee. We don't have to backtrack and discuss issues that were canvassed on the floor of the House. The finance bill is no longer with us, and it is within his right to vote wherever he wishes. We want a response from the executive, and in this response, I've not seen anything written finance bill. I've not seen any withdrawal of finance bill in any way. So even if we may have those opinions and inferences, we keep them to ourselves. But we must be respectful to the people of Matungulu who pay tax and who are Kenyans by their own right. And also the member of parliament who has asked this question, he has his right to ask it. Very good. I think we move away from the matters finance bill, and I think we've already expressed ourselves on that matter. Mule nĩwaeleisye nzama ĩĩ ũndũ kĩsomo, ũkui, ũtandĩthya vamwe na sekta ingĩ siendee kũkwama ĩtina wa kĩao kya Oldonyo Sabuk kwanangwa nĩ mbua nene ĩla ĩnauie, vala walũmĩlĩĩlya ũthũkũmi mũvĩanĩ wa KeRRA lelũnĩ wa Tala nginya Thika ũendee kwĩkusya myaka 7 kuma wambĩĩw'a nĩ silikalĩ. I believe when you hear Athi River, Tana River, the main rivers in this country, they deserve some prioritization compared to water channels that are seasonal, that occasionally disrupt our motorability. For me, I believe this road deserves serious attention of this committee and the ministry. We are dealing with flooding associated with Athi River. Honorable PS, when are you availing money for Matungulu? The issue is the liquidity. Once we receive the liquidity, this is a priority to us. So, Honorable Mule, are you satisfied with the temporary works? Chair, I was on site with the public last week, and I can assure you there is still more to be done because, one, the risk of the kids crossing over the bridge, because the entire rail is gone, it is quite, quite there. 2019, there was no rejected finance bill. 2020, there was no rejected finance bill. 2021, the same. 2022, the same. I want to urge this committee to set politics aside and do infrastructure for this country and make sure that we oversight the ministry to do the right thing. Once we get resources, however small they are, we'll do vented drift on either side of the narrow bridge to ensure that kids can still move across the bridge when the waters are slightly high. We commit ourselves to the honorable member that we'll work with you to ensure that the people of your community do not suffer. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, kwĩ ũmũnthĩ President William Ruto nĩwanewa livoti mwanya ya kũlũnga ũthaithi, na ĩndĩ ũu wĩũka ĩtina wa kĩko kya Shakahola, na ĩndĩ nĩ vala ene nthĩ mbee wa 400 mateiwe nĩ mathayũ moo kwa nzĩa ĩtekũeleeka. Nĩ nthĩnĩ wa livoti ĩla yĩtongoew'e nĩwe Reverend Mutava Musyimi, na vala monany'a na kũelesya ũleelu ũla wĩthĩĩtwe vo wa kwaĩlya nthĩ ya Kenya kĩndĩnĩ. President nake aineena nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩkũendeea kũsũvĩa kĩla mwene nthĩ. Nĩ livoti yake Ben Musau. Mũsumbĩ William Ruto aineena ĩtina wa kũkwata livoti ya nzama yĩ mwanya na ĩla yaseũviw'e kwĩ mwakanĩ mũthelu ĩtina wa ene nthĩ mbee wa 400 kũtiwa nĩ thayũ mũtitũnĩ wa Shakahola, Malindi, kaũndĩnĩ ya Kilifi, ĩtina wa mũtavany'a Paul Mackenzie wa ĩkanisa ya Good News International kũmenda aatĩĩi make vamwe na syana syoo kũlea lĩu nginya kũtiwa nĩ thayũ. Ruto nĩwathana kũendeea kũsũvĩa ũthasyo wa ndĩni na kũkitana na nzĩa syonthe ila itonya ũlikĩlĩĩla ũthasyo wa ndĩni na kũtuma ũtũmĩka naĩ. This report is very important to us as a nation. It is very important to me as a leader who values religion. And therefore, we will be taking the next steps in making sure that the good work you have done so far translates into what will do two very important things for us. Number one is to protect our freedom of religion in Kenya, to make sure that we safeguard the place of religion in our country, and to also make sure that that freedom is accompanied by protection from those who want to abuse religion for other reasons. Nzama ĩno ya amemba 17 na ĩla ĩtongoew'e nĩ Reverend Mutava Musyimi ĩnaĩ na wĩa wa kũmantha myanya ĩla ĩtumĩte mavundĩsyo ma kĩndĩni ma ũvũngũ mekinyĩa vaa Kenya, kũka na mĩao yĩ mwanya ya kũsiĩa ndĩni syĩ na mavundĩsyo ma kwelelũkya, o vamwe na mawendekethyo ma kĩsomo kĩ mwanya kwĩ Akenya mevetangane na ndĩni syĩ na mavundĩsyo ma ũvũngũ, na matambya ala maĩlĩte kwosewa ala meĩsikĩwa kwĩtha matwaĩsye momanyĩsyo aya, na vala Mũsumbĩ Ruto wakathĩĩa nzama ĩno nĩ kwa livoti ĩno. We are truly grateful that you have taken time, a lot of time, diligently to put together the recommendations that are contained in this report. I will, with dispatch and without wasting time, take the measures to ensure that we progress the good work you have done so that we can do what we all want. We can protect our right to worship God in all the ways that we choose to, and we also safeguard that freedom of religion in a way that recognizes our diversity, but also brings responsibility to the exercise of that freedom. O ĩngĩ, Ruto nĩwaweta mawendekethyo ala manenganĩtwe nĩ nzama ĩno ta mekwĩthukĩĩw'a na kũthokya mawoni kuma kwĩ ene nthĩ. The next steps on the discussions on the policy framework that you have suggested, on the legal framework that you have suggested, will be informed by the broad views, perspectives, ideas, suggestions, from the people of Kenya, because public participation is now part and parcel of our legislation framework, of our policy framework, and of all government interventions and interactions with the people. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nake Minista Mũnene Musalia Mudavadi nĩwakũlya kwĩthĩwe na mawalyũku nthĩnĩ wa mĩao ya nthĩ ya Kenya ya nthĩ sya nza nĩ kana nthĩ ya Kenya yũkĩle kĩũkwati. Mudavadi enda nthĩ ya Kenya ĩkwatĩanĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati na kwĩthĩwa na mĩkalĩle mĩseo na ya vata na ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana ĩtetheke. Nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya nĩ kwĩthĩwa ĩiendeea na kwĩthĩwa ĩikwata mbau walany'o wa silikalĩ ya Kenya Kwanza wa bottom up. Nĩ livoti yake Caleb Kyalo. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, kĩeleelo nĩ kũvĩndũa mĩtalatala ĩla ĩnĩũkony'a maũndũ ma nza kana diaspora affairs, na kũlũnga mĩao na mĩtalatala ĩla ĩnĩũĩkĩĩthya kana nthĩ ya Kenya nĩyakwatĩanĩa na nthĩ ila ingĩ. Ngwatanĩo ĩla ĩnĩkũĩkĩĩthya kana mavata ma Akenya ala me nthĩ sya mũingo kana meenda kũthi nthĩ sya nza nĩmathĩnĩkĩwa. Minista Mũnene Musalia Mudavadi nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya yĩthĩĩtwe ĩkĩlikya ũkwati mũno kuma nthĩ sya nza, ũla ũetawe nĩ Akenya ala maendie kũthũkũma nthĩ isu, na kĩtuminĩ kĩu nĩ ũseo mĩtalatala ĩla yĩũkony'a maũndũ ma nza ĩkasiw'a na kũseũvĩw'a mbeange kũendany'a na kĩwango kya nthĩ yonthe, na ĩndĩ kũete ũunĩko mbeange. We appreciate the contribution of our diaspora to national development through remittances and direct investments. Yesterday evening, in the company of the PS Njogu, I bade farewell to a group of 30 teachers heading to the USA to take up paying jobs. The PS of the State Department of Diaspora pointed out that over the last year, the diaspora remittances reached Kenya shillings 671 billion. Musalia Mudavadi o ta ũu nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya no yĩendanasya na nthĩ ila ingĩ na kwĩtha na ngwatanĩo, vate kwĩthĩwa na kĩvathũkany'o kĩnene katĩ wa mĩtalatala ya nza vaa Kenya na nthĩ ingĩ. Ũneeni wake nĩwakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza, Roselyn Njogu. Historically, we have had sessional papers in other sectors, including one on devolution, yet none on foreign policy. You are all aware of the public sentiments, especially during the recent political events, where citizens questioned the significance of the president's foreign trips and his energized diplomatic engagements. Kenya cannot recluse itself from the international community. Kenya is in fact not an island, and our president is not Robinson Crusoe living in isolation. Have converged to discuss and share ideas and proposals on the way forward as together we think through Kenya's foreign policy and as we walk the journey of reviewing that document and breathing life into it. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, tũikunĩkĩla maũvoo makonetye ovisa mũnene mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na ũla nĩ Julius Kasanga, nĩwaumya wĩtano kana nĩwaumĩlw'a kotinĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Masakũ wa maũndũ ma ũthũkũmi kũsũngĩa ĩũlũ wa ĩkoani vala mbee wa athũkũmi 125 ala mathũkũmaa mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtũku ya kaunti ya Masakũ maũngamiw'e wĩa ũvathũkanu na mĩao na maema kũĩvwa ilovia syoo. Na ĩndĩ aineena kana nthĩnĩ ĩla wavikiwa kotinĩ nĩwavikie kwĩthĩwa aileana na kĩĩ, na ĩndĩ aa mavikie kwĩthĩwa maithaka kotinĩ ĩtina wa kwĩthĩwa mavutiwe wĩa kwa nzĩa ite kũeleeka, na kĩla koti wavikie kwĩthĩwa ũileana nakyo na umya ũkũlyo mavikie kwĩthĩwa maitũngwa wĩanĩ, na ĩndĩ mataĩte silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kĩmanza kya silingi milioni 195. Na ĩndĩ ũũ umĩlĩtw'e mbee wa mũsili wa makoani wa koti wa Masakũ, na ũla nĩ Justice Onganya, na ũla wavikĩa kwĩthĩwa ainenga ovisa ũsu mũnene wa mũvĩa wa kĩnandũ na mũandĩki wa kaunti ya Masakũ na minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ kĩlungu kya mũvaka matukũ 25 ma mwei wa 10 mwakanĩ ũũ kũvika kotinĩ ũũ kũnengane ũelesyo wa matambya ala mekwĩthĩwa mosete ma kũĩva athũkũmi asu mbesa syoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa kelĩ. Nĩtũsyokete na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya vaa kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi. Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na gauge 30 glossy box na corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Tala kũthi Syanthĩ nĩmenda silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ ĩlikĩlĩĩle na kũseũvya lelũ ũũ ũla ũnaanangiwe nĩ mbua. Aa maweta kana lelũ ũũ nũtũmĩkaa mũno na nĩũendee na kwanangĩka, na ve waĩlu ũseũvw'e o ta malelũ ala angĩ. Ĩngĩ nĩmaweta kana wĩthĩĩtwe na ngalama nene kwoo, na mũno mũno kwĩ atwai ma tũmota kwĩthĩwa mĩtokaa yoo ĩyanangĩka mavinda kũthi ala angĩ. Ndonya kũelesya nĩ lelũ ũũ wa kuma vaa Syanthĩ kũthi Tala, shortcut ĩĩ yolikĩla vaa. Moke matũseũvĩsye nĩ kwenda ũtemwa. Vaa ve vandũ vesĩlaa kĩw'ũ kingĩ mũno vakekĩwa kalavati. Na ĩndĩ na vaa mbee ve vandũ vookie veekĩwa nini ndyĩsĩ nĩ waya, na ĩsyũie. Wĩthĩa andũ ma mota yuyu mailikĩla vuvu, nĩmeũkĩa ũvesĩla nũndũ wa pancha. Nĩ mũtũi wa bodaboda vaa Syanthĩ soko, na tĩkũlasya aheshimiwa ala tĩ namo matũseũvĩsye lelũ wa kuma vaa Syanthĩ kwĩsĩla vaa Ũkatinĩ kũi Tala. Ĩmwanange kĩw'ũ vyũ, kuma kĩw'ũ kya mbua yaua mayaaũka makaisya ũndũ lelũ wekalile. Tĩthĩnĩka mũno, nenge tĩbidie lingĩla lami vyũ, na ndwĩthĩawa ya customer syĩve mbesa ila syanĩĩe kũlingĩla lami. Nĩ ũkomplaini mũno, na mauta bado me ĩũlũ ndwĩthĩa yu. Tĩw'a tĩ avinyĩĩe mũno, kwoou ekae masisya makatũtemea lelũ wesĩla vaa katĩ. Ngala ũkethĩa o naitũ tĩĩw'a tĩ avinyĩĩkĩku mũno. Makatũshungulikĩla o na vangĩ wĩthĩe mota sitũ iyanangĩkĩa vu nũndũ lelũ ũsu wĩ wa mavia mathei mũthanga wakuiwe. Vatiale mavia mathei. Eka no MP oke atũtemee lelũ ũsu vu vataĩkĩwa kalavati, vatonya ĩkĩwa kalavati vekĩwe kenda wĩsĩthĩe kĩw'ũ kyoka nĩkĩũvĩta. Mũtũkuĩte customer ilĩ, kamota katonya ũtemwa kũũ, ĩsĩ lelũ mũthanga e mũkue makoto mathei. Kamota katonya ũtemwa kũũ, yu kũsyoka ĩngĩ kwambĩĩa ũngamya kamota ũmanthe ĩngĩ mbesa sya ũkekĩa kũũ, one isu nĩ expenses mbingĩ. Kwoou masisye matũseũvĩsye lelũ angalau wĩthĩe tĩinavinyĩĩwa mũno naitũ bado. Ĩĩ, ũu ti w'o ndonya asya. Tũisonga na mbee, twĩkunĩkĩla maũvoo makonetye ngavana wa kaũnti ya Kiambu na ũla nĩ Kimani Wamatangi nĩwaweta kana kaũnti yake oyu nĩ ĩmwe katĩ wa kaũnti ila itongoetye nthĩnĩ wa ũkolany'a wa koti wa mũsyĩ, vala mwaka ũũ ũthelile wa kĩsilikalĩ yandĩkĩthisye koti wa silingi bilioni 4.6. Na ĩndĩ Wamatangi evikĩte mbee wa mbunge ya Senate ya mwĩki wa masavu, vala waweta kana vayingwa ilovia sya kaũnti ya Kiambu ila syĩkwĩthĩwa syĩitũmĩka naĩ kwa angangany'a State House vamwe na maũthũkũmi ma kĩmbithĩ nthĩnĩ wa nthĩ sya nza, o tondũ kũnailye ĩvindanĩ ya ngavana wa vau ĩtinanĩ. On why you are coming to the Senate. We must understand your budget. And down there. We've come a long way. As I've said, this financial year, Chair, we are probably the county that is number one in the whole country in terms of percentage increase of OSR. That I can say without batting an eyelid, because we've increased our OSR by almost 100%. I found OSR at about 2.9 billion, now we're at 4.6 billion. That has come out of a very long process of shifting, moving staff, bringing new staff, and bringing in also a new system. You remember that as I sat on the other side when I was a member of this committee, in those years that we are responding to, 2019-20, 19-20, we had to chase the county away. When in the own systems of the county, it was showing that there were figures that were unbelievable. Remember that time, the county was reporting that they had account balances of over 60 billion, which they never had. That even payments were being done for staff in State House and on missions in Somalia. So it has been a very messy ground. I also want to promise this committee that in the next reports that are going to come, now that I'm the senator and now he's the governor who was a senator, is going to be better for others to come and benchmark. So that's why we are not keeping quiet. We have to keep on asking these questions. Members of the accounting profession, members of the procurement profession, members of the legal profession, and members of the human resource profession. You will no longer hide behind a governor. If there are issues that fall within your domain, we shall call you out and we shall address you directly. So that the next time you're asked to do anything irregular, just remember that Sifuna and Omtatah and Cherargei will be waiting for you in Nairobi for you to carry your own cross. Ene nthĩ ma ũtũi wa Kanyaga, ũla wĩ Mbeere ya ĩũlũ kaũntinĩ ya Embu, mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwatanĩw'a mwaki wa sitima mĩsyĩnĩ yoo nthĩnĩ wa mũvango wa Last Mile Connectivity, vala ene nthĩ aa mekalĩte myaka mbee wa 50 matona mwaki ũũ, ona kũtw'ĩka silanga imwe ila isyaĩthasya mwaki wa sitima kana Seven Forks syĩ nthĩnĩ wa kaũnti ĩĩ. Ene nthĩ aa nĩmaelesya ũtanu woo maiweta kana kĩsio kyoo nĩkĩkũkĩla kĩ ũkwati kwĩsĩla viasalanĩ ila itũmĩaa mwaki ũũ wa sitima. Mũyũmbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Mbeere ya ĩũlũ na ũla nĩ Geoffrey Ruku nĩwenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa mwaki ĩkwatanĩsye ene nthĩ mwaki nũndũ nĩmanenganie itheka syoo kwĩnzĩwa, kana nĩmanenganie itheka syoo kwĩnzwa masilanga aa. Wa stima, kwa sababu tumekaa miaka mingi sana hapa bila stima. Kama mimi nimezaliwa hapa, miaka mingi tu imepita na sijawahi kuona mradi mzuri kama huu ambao umefanyika kwa sasa. Tumekuwa na shida sana kwa sababu wa, hata mimi nikiwa mwanafunzi mdogo tu, tulikuwa na shida sana ya kusoma, hatukuwa na mwangaza. Tuna furaha ndani ya mioyo yetu. Yaani kazi mingi tunaweza kufanya yenye inaweza tumika na hii stima, na tunashukuru. Acha tuseme serikali inafanya kazi mzuri. Tumekuwa tukisurvive na solar. In conditions like this in July, solar does not charge, so you left kwa giza. But now, as you can see, stima zimeingia. We have this, inaitwa nini? Last mile. And actually, we are very grateful for that. With power, we are able to pump water. Tunalima muguka. So before, tulikuwa tunaweka maji na mitungi, or there are these generators like, tunaweka inaitwa nini? Petrol. But now we don't have to do that. Mbeere community has a social contract with Kenya, with KenGen. We gave our land, we gave our rivers to KenGen, to the government of Kenya, so that power generation can be conducted in the Republic of Kenya. It's very unfortunate, over 60 years since the independence of the Republic of Kenya, and where the power generation dams are domiciled within our land. Up to now, we have thousands and thousands of households without connectivity to power. We request affirmative action as far as connectivity of our schools, our dispensaries, and household to power is concerned. We gave KenGen that goodwill. We gave KenGen, we gave the government of Kenya our land where our forefathers used to do the activities, grazing our cows, getting water from those rivers for our household. Today we cannot be able to do that. Na ĩndĩ mũthya nĩ kana ũtalo wa ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya wĩkwatĩw'a kũvika milioni 70 tũivika mwaka wa 2029. Na ĩndĩ ũũ nĩ kwĩanana na ĩkundi ya kũthĩnĩkĩa ũtalo wa ene nthĩ ya National Council for Population and Development, kana NCPD. Kumana na kĩĩ, ene ianda kĩvathũkany'o nĩmathuthw'a mose na ũito maũndũ meũkonĩa wĩana wa mĩsyĩ mĩnene, wingĩ wa andũ na myaka, no kenda ũtalo ũũ ũkonw'e nthĩnĩ wa mĩvango ĩĩ. Mũnini wa mũũngamĩi mũnene wa ĩkundi yĩĩ na ũla nĩ Jane Wanjaria easya kana ũkunĩkĩli wonany'a mũsyĩ wa Ruiru kaũntinĩ ya Kiambu nĩ ũmwe katĩ wa ĩĩ. Otherwise, karibuni sana hapa Juja, but feel free. I noted we have our DCC from Mbuye and Siege Laptop County, which will basically now introduce us. Access to any form of insurance. That is the percentage of also population who have access to water. Basic, clean water is at 94%. Last time, we are done with the old buses. One of the national priorities. We have seen generally the life expectancy is going up because, like, currently we are having, women are living about 67 years on average, while men are living an average of 61 years, which is an improvement from the previous census that we did in 2009. Biologically and also demographically, men are exposed to more risky factors, especially the type of work they do. And, like, if you look at even the jobs they take, they are more riskier than the jobs that are taken up by women. And this could be the reason why maybe they are exposed to death earlier than the women. When a population is growing more faster than the economic growth, there is a tendency of putting more strain on the available resources. And if you look at a very highly populated county, vis-a-vis the resources that are available for the population, they may be affected in terms of quality because maybe a hospital may not be able to take care of the high population in terms of giving them quality services. When you look at the schools, they may be congested, and they may not be able to give high quality education to these children because, again, the ratio of the pupil teacher ratio is also very high, and this affects quality in the long run. We are talking about environment, we are talking about migration, we are talking about fertility, migration. All those things actually are factored in when we are doing budgeting, because again, we may not be able even to budget if we are not considering population as a key influencer in budget making. Yes, census is usually taken after 10 years, so by 2029 we expect to have another census. The Kenyan population will be about 70 million. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Tũkũane ĩngĩ vaya mwendonĩ wa saa 3:30 ũnengelelye maũvoo aa katĩ wa angĩ. Kwa oyu, tiwa nesa, nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, nĩ nake Teresia Mwende ũla waũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko.